Nĩna ũkethya watinda ata na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na Sharon Ndinda nĩwakũnengelela vilingi kwa nzĩa ya meko mbeenĩ mwa vala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndambũka ya Ruto kũtetea ngwatanĩo yake na Raila kũlika mũthenya wa kelĩ kauntinĩ ya Ilovi. Raila Odinga kũtetea kũlika silikalĩnĩ, ayasya kana eendeea kũlũnga silikalĩ e nthĩnĩ. Anake elĩ kũsiwa kĩsesenĩ kya Tala makitanĩw'a na ng'ombe ya ũng'ei sokonĩ wa Tala. Na ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve kũkũlya aĩmi Kitui mavande malĩu ala matendaa mbua mbingĩ. Vilingi wa maũvoo. Twĩambĩlĩlya, President William Ruto nĩwalika mũthenya wake wa kelĩ kauntinĩ ya Ilovi kũmanyĩthany'a na kũendeea kũtetea ngwatanĩo yake na ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga. Ayasya kana nũkũendeea kũkwatany'a Akenya nzikayonĩ sya kũmina ũkavila va nthĩ ya Kenya. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki. O ĩngĩ nĩwaendeea o ta tene kwathana maũndũ kĩvathũkany'o kwĩ mwene nthĩ. Stephen Mwema ena maũvoo. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Mathare, nawauliza kwa unyenyekevu. Kwa kũtheea nthĩ vyũ na kwĩsũvana kũnene, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaendeea kwakĩlya Akenya lĩu o ĩngĩ mekwoneka ũimalava. Mũthenya wa kelĩ ayĩvaasya ekali ma kaunti ya Ilovi kwĩtĩkĩla wĩw'ano wake na ũla waĩ Prime Minister, mũtongoi wa ODM Raila Odinga, wĩw'ano ũla aingĩ ma ene nthĩ meũweta ta wĩw'ano wa kũuna atongoi, ĩndĩ ti mwene nthĩ. Muliona juzi tulikubaliana na Raila Amolo Odinga ya kwamba Kenya ni ya muhimu kuliko mambo ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya chama ama kabila ama dini ama sehemu ama jinsia zingine. Tukasema tuunganishe Kenya ndio Kenya iweze kwenda mbele. Na katika hiyo muungano hakuna jamii itatengwa, hakuna dini itatengwa, hakuna wananchi wa kutoka sehemu zote watatengwa. Tunatembea pamoja as one people. Ũneeni wake nĩweekĩwa vinya nĩ mũnini wake mweũ, Profesa Kithure Kindiki, ũla wooneka aisoma script ya mũnene wake, Mũsumbĩ Doctor William Ruto, kwa ndeto na kwa ũneeni. Mmeona juzi, rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono serikali. Ta kĩthĩo, Mũsumbĩ Doctor William Ruto ndanatia ĩtina nzĩa yake ya ũteti ĩla ĩneethĩĩtwe ĩimũtethya mũno na kũmũsyaĩa matunda, ĩndĩ yu ĩkwetye kũmũtandĩka. Ũteti ũla ũkwĩtwa nĩ aingĩ ma Akenya wa kũweka na kũtenga, aiminĩĩa ndambũka yake mũthenyanĩ wa kelĩ wa kwatha ekali ma Mathari kauntinĩ ya Ilovi mawatho na maendeeo kyondo mwĩta. Walimu wameniambia ya kwamba mnahitaji madarasa, na mimi nitawapatia madarasa 10 kwa watoto hawa. Nitajenga mwenyewe madarasa 10 hapa Saint Teresa's. Nimeamurisha Waziri Alice tujenge manyumba hapa mazuri ya kisasa ili askari wetu waishi mahali pazuri. In the coming budget, we are going to add additional teachers so that we make sure that all our schools, pole pole, pole pole, all our schools have enough teachers to make sure that we serve the interests of teaching. Kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima kama watu wa Kenya sehemu zingine na watu wa Nairobi sehemu zingine. Saint Teresa's Primary School. Vile vile nimekubali ya kwamba nitawajengea madarasa mengine matano. Ĩkũlyo nĩ, ĩtina wa ĩvinda, mawatho aa nĩmekwĩanĩa na kũete ũthyũ mweũ kauntinĩ ya Ilovi, kana historia nĩkwĩsyokea, mĩlati yathaniwe ĩndĩ ĩtaambĩĩa, kana mĩlati yathaniwe yambĩĩa na yalea kũthela? Stephen Mwema, Vilingi wa Maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Nthĩnĩ wa mũthenya wa kelĩ kĩatĩanĩsyo na ũla President William Ruto wendee kũkũnĩa maleve silikalĩ ya broad-based kauntinĩ ya Ilovi aatĩanĩte na ateti na ma ODM, mũtongoi wa kyama kĩĩ Raila Odinga nĩwaendeea kũlũmya silikalĩ ĩĩ na kumanĩa maũvalũku ma ĩmwe ya mĩvango ya vata ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. Raila avikĩte mathikonĩ amwe kũya Kiambu nĩwalũlũmĩlĩĩlya ena mawendi ma mwene nthĩ ngoonĩ yake na sekta kĩvathũkany'o ila iteũthũkũma vamwe na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ no nginya syaĩle, na nokyo kĩtumi ũnalikilye nyaaĩ silikalĩnĩ kyumwanĩ kĩvĩtu, no kana kũtata kũmantha mosũngĩo ma kũtũa kwĩ ene nthĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. O na kũtw'ĩka President William Ruto nĩwendee kwĩvaasya atĩĩi ma ODM kaũntinĩ ya Ilovi, mĩthenya o ya kũtala ĩtina wa ODM na UDA kũtwaana. Mũtongoi wa kyama kĩĩ Raila Odinga e mathikonĩ amwe kũya Kiambu nĩwakũna ĩvinda kauta mũvalũku walany'onĩ wa silikalĩ wa ũiiti wa SHA, mũvango ũla nthĩnĩ wa myei kauta ũetete mũvwavwano wa kĩtai katĩ wa ene nthĩ na silikalĩ. Hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi. Mpaka irekebishwe, si ndio irekebishwe? Sivyo? Mama endelee. Si ndio? Mimi nataka tu mazuri kwa Wakenya wote. Na mbokanĩ ya President William Ruto aatĩanĩte na ateti ma ODM, no ũnaendeea kũvingũa mĩlatĩ ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Mũvango ũla kwĩanana na Raila ũkweta nĩ wa kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Raila eweta koti ũũ wa nyũmba ti mũseo kwa ene nthĩ, na ii nĩ imwe sya syĩndũ ila inamũsukumie kũlikya nyaaĩ vate kwĩvithĩla na silikalĩnĩ ya President William Ruto, no kana kũmantha ũsũngĩo e nthĩnĩ. Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana. Hata hii ya juu manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie pale uambie fanya hii na hii na hii, na uweke watu yako hapa, hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile ingine, si mnajua yale yalifanyika? Si mliona? Wakati ile mambo ilikuwa inaenda mrama kule, si mnajua yale yalifanyika? Sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame. Mpaka tufanye kazi, tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Kwĩanana na Raila nĩ kana wĩw'ano wake na President William Ruto ũinavĩndũa mũũngamo wake kuma tene wa kũkitĩa mwene nthĩ vala yu ũkũlũmĩlĩĩlya vayingwa ene nthĩ ana ũnakeũka na ona tiwe ũneemũmantha president. Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, "Oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha." Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto nimekuja kwangu. Mimi nimesema, mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi, mpaka nizaliwe mpaka sasa, mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote, tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya, kusema gharama ya maisha imepanda. Tukasema fungulieni server. Tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Tukasema mambo ya ukabila imezidi. Tulisema haya yote. Mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza. Gen Z wakaingia kwa barabara, wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu, wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua. Watoto wengi waliuawa. Haya yote yakawa pale, wakaleta watu wa jeshi, wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko suala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Nĩwalũmĩlĩĩlya kwa oyu nginya mwakanĩ wa 2027 ethĩwe ĩtalũnĩ ĩmwe na President William Ruto ateo ũnyuvaninĩ ũũ mũnene ũkĩte Akenya makeka ũnyuvi woo wa president ũla meenda amasumbĩke. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema, tufanye hii mambo, marekebisho haya yote mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai. Na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩsonga na mbee, anake elĩ ma ũkũũ wa katĩkatĩ, ũmwe mũmanyĩw'a wa sukulu ũmwe wa sekondalĩ, nĩmaendee na kũsiwa kĩsesenĩ kya volisi kya Tala ĩtina wa kũkitanĩw'a na ng'ombe ya ũng'ei sokonĩ wa indo wa Tala kũya Matũngũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, kĩokonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa soko ũsu, Michael Ngao John, nĩ kana anake asu elĩ ta mendee na kũthoosya ng'ombe ĩsu kwa thooa ũtaĩlĩte, ũndũ ũla wamanyĩthya ũtongoi wa soko ĩsu kana ng'ombe ĩsu nĩ ya ũng'ei, na ĩtina manengeleanĩlw'a kwĩ maovisaa ma volisi. Ngao nĩwaumie ũkany'o kwĩ amũika ala malikĩte mĩtuonĩ ya ũng'ei kwĩvethana nayo, na vandũ vake mayĩkwatany'a na maũndũ ala matonya kũmatethya. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Michael Ngao vamwe na atandĩthya angĩ maelesya kana ũtandĩthya ũendee na kũmbĩlwa nĩ mathĩna o kĩla ĩvinda, na mũno mũno kũlikĩlwa nĩ maũndũ ma ũng'ei. Ewete kana syĩko sya ũng'ei syendee na kwongeleka o kĩla mũthenya. Ũng'ei ũla ũvangĩwa mĩsyĩnĩ no ene nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ na kũndũ kũngĩ. Tũendee na kũea ngewa ya ũng'ei o ũndũ tũnaripotĩte ĩla ĩngĩ kana ũng'ei nĩ mwingĩ. Kwakya kwa kũamũkĩa ũmũnthĩ kĩndũ saa 1, tweethĩana na imwana ilĩ vaa sokonĩ wa indo syĩ na ng'ombe. Na ĩla takũlĩĩlya imwana isu ĩũlũ wa ũtheu wa ng'ombe ĩsu, mainatũnenga ũtheu mũseo, nũndũ measyaa ng'ombe matũmĩtwe nĩ andi woo. Na ĩla twesa kũatĩĩa, tweethĩa ũndũ meũtwĩaa nĩ ũvũngũ. Ng'ombe yesa ũtw'ĩka nĩ ya ũsũe woo. Nũndũ thooa ũla ĩkũtesawa, thooa ũsu nĩw'o watũtavya kana ng'ombe ĩsu yĩ ya ũng'ei, ndĩ ya ũtheu. Nĩ mũkaaji wa vaa Tala ndesaa ng'ombe. Kĩla kĩvaa kĩũtũsumbũa katĩ ya soko wa Tala nĩ ing'ei. Siũtũthĩny'a syũka na ng'ombe sya ũng'ei. Na isyo twenda tũminanĩwe nasyo katĩ ya soko wa Tala. Mwene kĩvĩla ũyũ nĩwaĩkĩĩthya kana esilĩlwa ala makwatĩkana na ng'ombe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmathavw'a kĩsesenĩ kya volisi kya Tala, no kana ũkunĩkĩli wambĩĩe kũkony'a ũng'ei ũyũ. Na nĩtwoosa atũa kwa mĩtũkĩ, imwana isu twa COG, twosa atũa kwa mĩtũkĩ, twasyambatya vaa post, vaa Tala, na ĩvo twatia syavingĩwa. Imwana isu ũkũũ wasyo nĩ wa katĩkatĩ, no imwana sya sukulu, na imwana isu twaneena nasyo, kĩmwe kyatwĩa kĩsomeaa Kyaume Secondary Form 3, na kyu kĩngĩ kyatwĩa makomanĩa nzĩanĩ, na tweesikwa mũno nũndũ kĩmwana kyu kĩmwe kyaea ngewa ya nĩkĩnaĩ na ũsu ũmwe ng'ombe itw'ĩka nĩ kũtewa, na ĩla twenda ũtheu mũno, tũinakwata ũtheu mũseo, kwoou twaamũa tũmatwae vaa volisi. O ĩngĩ nĩwaweta kana amũika aingĩ ũthwa mate na ũndũ wa kwĩka nĩ kĩmwe kya ũthee ũng'ei, aimakũlya amũika kũmantha maũndũ matonya ũmatethya na kũvĩtana na syĩko iria itonya kũmaetee aivu na mathĩna angĩ. Ĩngĩ aiweta kana maĩsa ĩtĩkĩla amũika kũendeea na ũtwaĩĩsya syĩko sya ũng'ei kĩsionĩ kĩĩ katĩ wa kũndũ kũngĩ. Nĩenda kwasya ta mwene kĩvĩla wa soko, nĩtwĩthĩĩtwe tũiea ngewa ya imwana ila idle. Imwana ila idle manthai kaũndũ ka kwĩka nũndũ ila tũkwĩsa ũmũkwatĩa vaa sokonĩ ũyũ wa indo, mũiona nesa, nĩtũũdili nenyu nũndũ tũiĩtĩkĩlya mũendee na ũtũetee ng'ombe sya ũng'ei, na mũno mũno mũvango wĩthwa ũvangĩtwe kuma mũsyĩ. Mwavangĩa kuma mũsyĩ kĩveti kana mũndũũme, mũkota ng'ombe ĩno, yona ĩthaĩ kĩveti kĩ vaa, tĩĩsawa na mũndũũme oka. Tũiĩtĩkĩlya kĩu, na nĩtũũmũkany'a mũno, na tũimwĩa nĩtũũmwosea atũa kalĩ mũno. Kwakya vaa vaĩtwe ng'ombe ya ũng'ei, na nĩtwakwata ing'ei syatwawa volisi. Kwoou, ala me na kamũtindo kau ka ũtũvena, na angĩ mekĩte nthĩwa matũmanĩte, matũetewe ng'ombe vaa, o mesene na mũũme. Na asu ĩmo twenda ũkomesya kĩndũ kyu, twenda ũminana nakyo nthĩnĩ ya soko wa Tala. Kumana na kĩĩ nĩwamenda maovisa ma ũsesei kana ma volisi kũendeea na ũkwatĩanĩa na kwĩkala maitembea kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũtandĩthya, kwĩthĩwa ve na wonany'o kana syĩko sya ũng'ei nĩ mbingĩ na nitonya kũendeea na umĩlo kĩla ĩvinda. Ndisyoka numya wĩtano kwa administration, asikalĩ kwa ndaĩa tĩmũkũlya, nũndũ nĩmwĩkĩĩte bidii ta mwĩtae mũkeie kũka. Lakini tienda mwekalaa vaa mũtembeete vaa sokonĩ ũũ witũ wa indo, nũndũ ing'ei sikeie kũka o ndatĩka yonthe, nĩ kenda tũtetheanĩsye twĩ nenyu, na nĩtũũmwatha kana nĩtũũtetheanĩsya nenyu ĩũlũ wa kũmina ũng'ei ũũ wĩkw'o wa ng'ombe. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩkwambĩĩsya waki wa nyũmba sya ũkunĩkĩli masukulunĩ kana lab 1600 masukulunĩ ma senior mwainĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ sya kũmbanĩsya masomo ma grade 10 mwakanĩ ũkĩte. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo Belio Kipsang nĩwaweta kana sukulu sya senior syĩthĩwa iinenga amanyĩw'a ĩvuso yĩ mwanya ya kũsakũa movundĩsyo ala mekwenda ungu wa mũvango wa kĩsomo wa STEM. Angelina Musee na maũvoo. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte kĩkalonĩ kĩ mwanya kya kũneenanĩsya mĩvango ĩla yĩkĩĩtwe ya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩmakĩlanĩlya nesa na kũlika sukulu sya senior na ĩla nĩ kwambĩĩsya grade 10 mwakanĩ ũkĩte wa 2026, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo, Belio Kipsang, nĩwaweta kana nĩmakwambĩĩsya waki wa lab 1600 na ila amanyĩw'a makwĩthĩwa maitũmĩa kũkwata ũtũĩka wa maũndũ ala makwĩthĩwa maisakũa. As for senior school, which we are going to transit to next year, upon assessment, there are 1,600 schools, mainly day schools in this country, who do not have laboratories. And we are all aware the strategic value that STEM has for this country, because we are dealing with agriculture where we want to do value addition, we are dealing with digital jobs. The future is about technology, and that is why we envisage and expect every school to provide two pathways, and one of the pathways will be STEM. Therefore, to prepare every school to provide STEM, we are going to build 1,600 laboratories starting July. And we are very sure that by the time these kids transition to senior school in January, just like the way we were able to do 16,000 classrooms in 4 months, we are sure that we shall deliver on the labs. Kipsang nũkũweta kana nĩvakwĩthĩwa na ilungu itatũ na ila amanyĩw'a makwĩthĩwa maisakũa nĩ kana kũmanyĩka masukulu ala makwĩthĩwa mailika, wĩvo mũvango wa STEM na ũla ũkonĩ maũndũ ma ĩsavu, maũndũ ma science na ũla wa maũndũ ma art na mathaũ, vala amanyĩw'a makwambĩĩsya kũsakũa nthĩnĩ wa grade 10. Therefore, to prepare every school to provide STEM, we are going to build 1,600 laboratories starting July. And we are very sure that by the time these kids transition to senior school in January, just like the way we were able to do 16,000 classrooms in 4 months, we are sure that we shall deliver on the labs. We are also going to leverage on technology. This country is known for very innovative ways of doing things, mainly through technology. We are going to deploy 2,000 virtual labs to our schools so that we can prepare ourselves adequately. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩla sukulu nũkwĩthĩwa na ilungu ilĩ na ila amanyĩw'a ma senior makwĩthĩwa mainyuva masomo aa. Aweta kana maũndũ ma science nĩmakwĩthĩwa nthĩnĩ wa kĩla sukulu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya masomo ma kĩũvundi. Each school, each senior school will take two pathways. Because why we want them to take two pathways is because we want to optimize with the resources that are already there. There are teachers already in those schools. We have invested in labs in some of those schools. So we want to make sure that the investment that government has already done is properly utilized. And that's why we are saying there will be two pathways. The only thing I added is that we expect every school to take science as a pathway. Because as we are all aware, this country has invested a lot of resources in TVET institutions. To be able to continue with that pipeline of supplying our students for TVET, then it is so important that STEM becomes a central pathway. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tuma ngalĩkonĩ sya Mombasa twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna wa ivaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyoo. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twĩsyokethya ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve matongoew'e nĩ Daniel Mbithi, ũla nĩ director ũvongenĩ ũũ wa ũkunĩkĩli wa nzeve kaundinĩ ya Kitui, na ĩla mũtũi ya Tharaka Nithi, nĩmakũlya aĩmi kũvanda malĩu ala momĩĩasya mbua nini. Maneena ndeto ii nthĩnĩ wa kĩkalo kya matukũ elĩ kya aĩmi, makundi mate ma kĩsilikalĩ, o ũndũ ũmwe na ũvonge wa kũkitana na mũnyao, kana National Drought Management, NDMA, kĩkalo kĩla kyatwaĩĩw'a mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nze yu nĩ makũlyo maĩkĩĩthye nĩmethukĩĩsye na kwĩkĩa kĩthitonĩ ũtao wa maũndũ makonetye ũĩmi, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ mbua yambĩĩsye kua, vala mathuthw'a mavande malĩu ala matonya kũmĩĩsya mũnyao no kenda wĩthĩe nĩmakwata ngetha. Mavinda maingĩ ũkĩsa kwĩthĩa wenda mĩmea ĩla yĩw'aa na mwai ũmwe, kana mwai ũmwe wa nusu, kana myei ĩlĩ. Nasyo isu nĩ nthooko, na nĩ ndengũ, na nĩ mũvya, na nĩ mwĩĩ. Na kwa ala matonya ũvanda mbemba ta Matinyani, Kitui Township, Mĩambanĩ, sehemu imwe sya Nzambanĩ, na Mũtongunĩ, Kavalo na Kasiala na Mumonĩ, na sehemu ĩla iwaa mũno ya vandũ vetawa Kanthũngũ location ya Tharaka, asu no mavande mbemba na mboso. Lakini asa mbemba maivanda mbemba ĩla ĩw'aa mĩtũkĩ, ĩla nĩ sungura, mĩtũkĩ, na nengĩ yĩtawa, ve sungura, mĩtũkĩ, na ve haraka. Ile iko ningeuliza wananchi ni yale mambo ambayo tutamaliza hapa nayo, na sababu itatangazwa, ni watu wasikize vile wataalamu wa agriculture watawaeleza, wataalamu wa livestock watawaeleza, ili kitu ya kwanza waweze kupanda ile mimea ambayo itastahimili ile mvua ambayo tutakuwa nayo. Kwa sasa tunatarajia kupata mvua ya kawaida ama itapungua kidogo kulingana na vile wataalamu wamesema na vile pia pande ya research, Meteorological Department, na pande ya ITK inaonyeshana mvua itakuwa either near normal, haitakuwa ni ile ambayo tunatarajia ya kuvuna vizuri. Kwa hivyo ni mzuri tujue tunatakiwa tupande mimea ambao itastahimili hiyo mvua ambayo tutapata. Tau nĩmatawa kũĩkĩĩthya kana nĩmavanda mbeũ syoo nthĩnĩ wa kyumwa kya mbee kya mbua no kenda kũnenga lĩu ũũ ĩvinda yĩanu, na mũno kũĩkĩĩthya kana mbeũ ĩĩ nĩyakwata ĩvinda ĩla yaĩle ya kũmea. Kũla kwĩ ĩũlũ vyũ kũkwatie milimita 41, 45. Na ĩsu ĩvikĩte milimita 20 kũvika 20, ĩsu nĩ mbua ĩna kĩlungu kingĩ mũndũ ũtonya kũĩma. Kwoou vala mbua ĩsu yuie, na mũndũ oona kĩlungu kyu alika vo nũkũĩma atekwona kĩtoo kana mũthanga ũte na kĩw'ũ, na nũene kĩmeu kyu, lĩu ũsu wamea nũtonya ĩkala kyumwa kĩmwe mbua ĩla ĩngĩ ĩkyũka, alike mũũndanĩ na aivanda. Ku nĩ kwasya ata? Nĩ kwasya kana mbua mbaa tũkĩasya yangĩe kĩwango kya katĩ kũvikĩa kĩwango kya nthĩ. Na mbua ĩno ya vuũwa kũũ ndiuaa mbua mbingĩ. Yu avika mweinĩ wa, yongeleka mweinĩ wa kana, na mweinĩ wa katano kyumwa kya kelĩ kana kya katatũ, mbua ĩsu ĩithela. Nĩ kĩkalo kya ũsomethya mwene nthĩ maũndũ makonetye ũvandĩlĩku wa nzeve kĩla kyatwaĩĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, ungu wa ngwatanĩo ya makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩserikali, kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwakwata ũvoo ũla waĩle maũndũ makonetye ngĩma. Ni tuna expect. Na katika hii report yenye tumepewa, tumeona kama kwamba kuwa hatutakuwa na mvua ya kutosha. So huo ujumbe umepewa wale community health promoters waweze kueneza mashinani ili hawa community ama the population iweze kujitayarisha na kujua ni nini itafanya. Aliyeongea hapo awali amesema kwamba ni muhimu tuwahimize wapande mbegu zile zinaweza kumea bila kustahili mvua kwa wingi. Kwa hivyo, unaona sasa, with that tutaweza kuhakikisha kuwa population iko na chakula ya kutosha, na hiyo chakula inaleta mambo na nutrition, na pia unapata pia insecurity haiko kwa wingi, watu wakiwa vizuri, wakikula vizuri, tunapunguza magonjwa na pia wanapata nutrition yenye inayofaa. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amũika nĩmathuthw'a kwĩthĩwa mayosa mavuso ma mawĩa ala mekumĩla vaa Kenya, o na nthĩ sya nza, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nĩmeyũkĩlya kĩũkwati, o na ĩngĩ kũolanga mũo wa mawĩa ũla ũendee kũkũsĩĩwa. Ũu waneenwa nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Morris Wambua, kavindanĩ kala watongoesya ĩseso ya kwosa amũika kũmamanthĩa mawĩa kĩvathũkany'o nthĩ sya nza. Ĩseso ĩla wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya kuma mweinĩ ũyũ e mũamba na kambunĩ sya nthĩ sya United Arab Emirates, vala wenda amũika kũeka kũvathũla mawĩa na vandũ vake kwĩkĩa mbee kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Kennedy Mũlingi ena maũvoo. Doctor Morris Wambua nĩwaweta mavuso ma mawĩa ala methĩĩtwe maiseũvw'a nĩ silikalĩ nĩ maini na mavinda maingĩ maithĩĩtwe maitethya mũno kũola mũo wa mawĩa kwa amũika ala methĩĩtwe maimina masukulu ma yunivasĩtĩ na kĩũvundi kĩla mwaka. Vala wenda amũika kwosa mavuso aa ma mawĩa mũno ala maendee kumĩla ma nthĩ sya nza nzikaĩonĩ sya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũkethĩa ala mauma standard 8 mailea ũthi secondary nĩ aingĩ mũno vyũ, na sikalĩ isu mamanthĩawa wĩkwa. Kwa ala maumĩte form 4 na mailea ũthi university namo nĩ aingĩ vyũ, na sikalĩ yoma, na ĩndĩ kũvika ona ala maminĩte university na wĩthĩa aingĩ vandũ nũsu. Kwoou nĩvo yu initiative ta ii nĩ nzeo ũkesa wĩthĩa ĩ syana nĩsyakwata mawĩa nthĩ sya nza, ala syĩ na ũyusi, ila ite na ũyusi, vandũ vu vethaa ve mwanya kwa kĩla mũndũ, kĩla mũndũ w'onthe nĩ eligible. Ũkethĩa nĩwavikie standard 8, kwĩ mwanya wa mũndũ wa standard 8, so long as nĩwĩsĩ ũneena Kĩsũngũ. Kwĩ mwanya wa form 4 leaver, so long as nĩwĩsĩ ũneena Kĩsũngũ. Kavindanĩ kau, Doctor Wambua nĩwendaa atongoi mũno ma Ũkambanĩ kũkwatĩanĩa na andũ ala methĩĩtwe na ngoo ya kũtethya nzikaĩonĩ sya kũendeea kũmanthĩa mawĩa mbee wa amũika milioni 4 ala mate na mawĩa va nthĩ ya Kenya. Kwoou nĩvo ngũ encourage andũ maitũ, na ndi encourage atongoi sana sana ma Ũkamba. Kũndũ kũla kwĩ thĩna ũla mwingĩ vyũ nĩ wa Ũkamba. Andũ they are not able to pay school fees, mai make it, mai meet to basic needs tũla me natw'o. Kwoou nĩ mũseo ũkethĩa kĩla mũndũ nĩwakwata opportunity. Ona ethĩwa ĩso ĩilyĩ ata, ũkethĩa nĩwakwata mĩtũ. Ũkaisya mĩsaala, for example, ĩla ĩkũva ya mũndũ wa ũtetheesyo, ti mũndũ mũthũkũ, ũkethĩa mũndũ aĩva 60,000. Mũsaala ũsu wa 6,000 ndũkwoneka va Ũkamba. Ũkethĩa mũndũ aĩva ngili, wa mota aĩva 100,000, 130,000, 130,000, 180,000, 200,000. Mĩsaala ĩsu yoneka va Ũkamba. Kũrĩ kwenda andũ ma encourage maende mathũkũme. Nĩw'o nĩnĩsĩ kwĩ opportunity sya kũu Kenya itonya kwatĩkana, lakini syonthe syĩkwatĩka ikaethĩa kĩla mũndũ onthe nĩwĩanĩa. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla aendeea sokonĩ wa Emali, Doctor Wambua nĩwathana kwambĩĩsya kĩtuo kya kũvundĩsya atwai ma bodaboda, kũmanenga license, kũmaseũvĩsya sacco vamwe na kũmamanthĩa mawĩa ma ũtwai wa bodaboda nthĩ sya nza. Nzikaĩo ila atwai aa ma bodaboda maikwata mbau na moko elĩ. Na Ũkamba akaseũvya mawĩa kwa ana mũika angĩ. Ũkethĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, ithyĩ ta imwana sya bodaboda nĩtwĩana. Nĩtũtũngĩa mũvea shirika ĩno nũndũ wa ũtũtambũa. Ithyĩ andũ ma bodaboda twosawa ta andũ ma nthĩ mũno, but now at least we feel recognized. Kũvikĩa vo, maini va amũika 20 nĩmaminĩte kũkwata maoviso ma mawĩa kĩvathũkany'o nthĩ sya nza, aingĩ moo me ala ma atwai ma bodaboda kwĩsĩla walany'o ũũ wa Doctor Morris Wambua. Vala ũmwe wa amũika ũla wĩthĩĩtwe ate na wĩa kwa myaka 6 ĩtina wa kũmina sukulu, na ũla wakwata ĩvuso ta yĩu ĩsesonĩ ya ũmũnthĩ wonany'a ũtanu wake. Mimi kwanza nafurahi sana kwa hii opportunity. For me, imekuwa 6 years tangu nimalize university. Na hakuna kitu yenye nishaifanya hapa. Kwa hiyo miaka 6 nimeteseka, nimeteseka, hakuna kitu sijajaribu. Nimejaribu kilimo, nimejaribu kufanya biashara, nimejaribu kuendesha pikipiki, na hakuna kitu yenye imenisaidia. Na naonelea hii initiative ya Doctor Morris Wambua na watu wake itaweza kutusaidia sana sisi ku eradicate umaskini katika hii kaunti yetu ya Makueni. Mũtongoi TV kuma Emali kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twĩsonga na mbee, atongoi na ene ianda ma kĩsomo nĩmaelesya ũthilĩku woo nĩ kwona namba nene ya amũika mate mawĩanĩ o na ĩtina wa kũmina masomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, kĩndũ kĩla kyakonanw'a na kũsakũa koosi ila itaĩlĩte imanyĩsyonĩ ii. Mũyumbe wa Gatundu North kaũntĩnĩ ya Kiambu, Elijah Njoroge Kururia, nĩwendekethya amũika methĩwe mayĩkonĩa mũno na movundĩsyo ma kĩũvundi nĩ kana methĩwe na ũtũĩka wa kwĩyandĩka makosa mawĩa ala masomee. Ĩngĩ ayenda amanyĩw'a masomethw'e syĩndũ ila itonya kũmatethya. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ alimũ kauta. Shule zetu za universities hawaambii vijana wetu hakuna kazi ya zile courses ambazo wanawapea. Unapata vijana wengine wamesomea international relations, na mwenye anakufunza hakuambii kwenye unaenda kufanya kazi, na pia yeye huyo lecturer mwenye anakufunza hiyo course, hata yeye hana kazi yeye mwenyewe. Ndio unaona anafunza hapa juu alikosa kwingine. Kwa hivyo nataka kuomba shule zetu, universities na pia wale wako secondary, wanafunzi waanze kuambiwa ni course gani unaweza fanya ndio upate kazi gani, kwa sababu degrees zimejaa huku nje, nyingi sana zimejaa huku nje, na hata unapata degree zingine, kama mtu amekosa kazi hapa, hiyo degree haiwezi fanya kazi nje ya nchi, because most of them ni za local universities, local certificates. So unapata ikitoka nje ya Kenya, haijulikani, unaambiwa usome tena. Kwa hivyo naweza omba kukue na subject na mafunzo, civil education, civic education, ya kufunza watu wetu ati ukisomea hii course ni ya kupata hii kazi. Should have the government playing its part in terms of vetting the courses that are offered in the universities so that they make sure that most of the courses that are not marketable are phased out. At the same time, it's a challenge to our universities because we need to have universities offer courses that are marketable and at the same time offer extra skills. I think that the government should make effort to create opportunities for everyone, because in as much as we might say that people should look for marketable courses, we cannot all be teachers or doctors. Ama bado ulimaliza na bado umekaa home, maybe unashindwa, nilipata hii alama, naweza fanya course gani? Niwaambie, technical courses hapa Kenya ziko na market sana, na hakuna vile utamaliza technical course ukose kazi ama ukose kujiajiri. Saa 4 syatilĩka ndatĩka 3, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ na mũvea wĩ mwanya nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na vamwe na Sharon Ndinda, twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.